Minu selja taga on Gustav Adolfi kuju. Tema väed tapsid 30-aastases sõjas tuhandeid teisi kristlasi. Samal ajal kristlikus traditsioonis ja ka tänapäeval teise inimese tapmine on selgelt moraalselt väär. Kuidas me saame seda vastuolu lahendada? Sõda ongi üks klassikalisi näiteid väga sügavast filosoofilisest lahkarvamusest. Enamik inimesi ütlevad, et sõda on küll õudne, kuid paratamatu, vältimatu osa inimühiskonnast, sest on väärtusi, mille nimel tasub surra või tappa. Samas patsifistid ütlevad, et pole ühtegi sellist kõrgemat väärtust, mille nimel me võiksime õigustada inimeste ohverdamist. Seminaris küsime, kas on võimalik seda lahkarvamust ratsionaalselt lahendada. Aga kui on, miks siis inimesed on jõudnud sedavõrd radikaalselt erinevatele seisukohtadele? Võib-olla on tegemist lahkarvamusega, millel polegi ratsionaalset lahendust.